إن الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متون طالب العلم، الحديث 27. 27-гӀа хьадис. Вай хьадисашкахь ша Къуръано санна, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, даиман хьоьху вайна цхьа диканиг, вай и дича дуьненахь, эхартенахь вайна диканиг хир долуша, ца дича вайна и гӀо хир долуш. Аьлча хьадисехь муьлхха цхьа де бохуш долу хӀума я ма де бохуш долу хӀума, иза дика ма ду вайна дуьненан, эхартан, вай цу хӀуманна муьтӀахь хилахь. عن النواس بن سمعان رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال. Цуьнгара хьадуьйцу цо Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам. Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, боху цо: البر حسن الخلق. Дика хилар иза хаза гӀиллакх ду. Цкъа делахь, дика хилар бусалба нахаца, бусалба динца, бусалба дин ларар, и дезар. Хьал муха ду аьлча, масала, бусалба дин сийсаздар, я бусалба динехь долу муьлхха цхьа хӀума сийсаздар, иза керстанал ду. لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم, боху Дала. Аша бехказло ма дийла, бехказ ма дийла, шу керстанал дина девлла шаьш ийман диллинчул тӀаьхьа. Аьлча уьш ийман диллина бусалба хилла уьш, амма цара дешнаш аьлла, шаьш дин чуьра арадовлуш долу. Ца бешаш Элчанах а, Ӏалайхиссалату вассалам, ийман диллина болчу нахах а. Цара аьлла, хӀорш санна гайш диний сутара, хӀорш санний борш боцуш нах ца гина шайна аьлла. И бахьана долуш уьш дин чуьра арабевлла. Аьлча Элчанах, Ӏалайхиссалату вассалам, бийлабелла уьш. Ша Элчанах, Ӏалайхиссалату вассалам, сийсазвилларг вуй, Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, вон хӀумаш аьлларг вуй, иза вуьйш ву цо тоба динехь а. Цо тоба динехь вуьйш ву иза, бусалба стаг санна дӀа а вуллур ву иза. Тоба ца динехь вуьйш ву иза, царах дӀа а Ӏуттур ву иза. Амма Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, вон хӀумаш аьлларг вуьйш ву. Аьлча бусалба дин, цуьнца гӀиллакх хила дезаш ду массо а агӀор кепара. ТӀаккха дика хилар, иза гӀиллакх ду. Дика хила веза иза дуьххьара АллахӀца, аьлча цуьнан хьурматаш ша дерриге лардеш. Дика хила веза بر الوالدين وبالوالدين إحسانا. Дика хила веза иза денца, неца. المؤمنون بعضهم من بعض. Ийман диллина болу нах вовшийн гергара бу. Дика хила веза иза цундела ийман диллина болчаьрца. Иза ша дерриге хаза гӀиллакх ду. ГӀиллакх хила дезаш ду леладан АллахӀца, ша лекха сийлахь волуш волу, سبحانه وتعالى. Иштта Элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀунда аьлча хьо таханлерчу дийнахь лелаш ву хьо, кхана нагахь санна ахь дила ма-деззара ийман диллина хьо хилахь, Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, неӀан тӀехьа а ваьзна хьо дӀагӀахь, доггах, хьо кхана Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, уллехь хьалагӀоттур ву. يبعث مع من أحب. Эхартан дийнахь хьалагӀоттур ву, Дала хьалагӀаттор ву шена везаш волчуьнца. Нагахь санна хьуна Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, везаш валахь, хьо цуьнца эхартан дийнахь хьалагӀоттур ву. Амма и везар чу хӀун доху хьуна аьлча, суна и веза бохуш цхьа мохь хьекхарх тоьуш дац, цуьнан неӀ хьалаьцна дӀабахьа безар ду иза. Нагахь санна хьо цуьнах ийман диллина, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله аьлла, цуьнах ийман диллина, хьайн ницкъ ма-ббу, цуьнан суннат хьо дӀахьуш валахь, тӀаккха хьо эхартан дийнахь цуьнца хьалагӀоттур ву. Аьлча хьуна и гина а вац, цунна хьо гина а вац, амма эхартан дийнахь шу шиъ гур ву, хьо юьхькӀай хир ву. Цу кепара Элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, дика хилар и хӀун ду хьуна аьлча, цо дийна долу суннат и леладар. Иштта нахаца а дика хилар, иза хаза гӀиллакх ду. Аьлча массо а хӀуманца хаза гӀиллакх хила дезаш ву бусалба стаг. Даиман оьзда гӀиллакхехь товш, хазниг диканиг бен ца олуш, ца деш, ца кховдош, ца воьдуш. والإثم ما حاك في نفسك وكرهت أن يطلع عليه الناس. Иштта къа иза ду хьан шеко ерг. Хьан шеко ерг а, масала, и хӀума нийса ду те, дац те аьлла. Масала, цхьа хӀума ду. И хӀума дича Делахь дика ду те, дац те бохуш шеко ю хьан. Ахьа и дича къа ду хьуна. ХӀунда аьлча хьан дог теш хила дезаш ду, ахьа деш долу хӀума и мегаш ду аьлла. Кхетий хьо? Масала, хаттарш хуьлу Ӏеламчу наха мега, ца мега бохуш. Муьлхха цхьа хӀума хуьлу, масала, Ӏеламчу наха хӀара хӀума дича къа ду олу, я хӀара хӀума дича керстаналла ду боху. Масала, волу кхин цхьа Ӏеламстаг, хӀан-хӀа, и мегаш ду аьлла. Амма хьан даг чохь, масала, хьуна тоам ца хуьлу-кх, Делахь къа хила там бара бохуш, шеко юй хьан? И хӀума дича хьуна къа хир ду, боху кху хьадисехь. Хьан дог теш хила дезаш ду, и хӀума мегаш ду аьлла. Амма уьш цхьа гӀарчӀ аьлла бух балабой, хӀара хӀума иштта мегаш ду хьуна, я хӀара хӀума мегаш дац хьуна аьлла, аят, хьадис далийна, тӀаккха хьан даго къобалдахь а, ца дахь а, и дан дезар ду ахь. ТӀаккха хьан даго къобалдахь а, ца дахь а, и хӀума дан дезар ду ахь, я дита дезар ду хьан. Масала, я хьарам ду бахь, дита дезар ду хьан, дан деза аьлла, бух беана балахь, дийр ду хьан. Хьан дагана дезахь а, ца дезахь а. Дала, масала, ма-аллара: «وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم». Масала, цхьа хӀума тарло, шуна ша и дезаш, амма шуна гӀо долуш, ца дезаш, амма шуна и дика долуш. Цундела шайна дезий, ца дезий ца бохуш, цигахь цхьа нийса шайна бух беанехь, хӀара хӀума де аьлла. Хьайна дезахь а, ца дезахь а, и хӀума делахь, амма хӀара хӀума ма де аьлла бух беанехь, эцу кепара хьайна дезахь а, ца дезахь а, и ма делахь. Амма цхьа шеко йолу хӀума дуй, масала, Ӏеламчу нехан къовсам бу, текхаргий, саьрмикий, церан цӀока дабагӀа динчул тӀаьхьа хьанал ю я хьанал яц аьлла. Ӏеламнах цигахь нийса шина декъе бекъабелла. Цхьаболчара дабагӀа дича иза хьанал ю боху, вукхара дичий ца дичий хьарам ю боху. Масала, хьо тӀетевжи и цӀока хьан дог тешша, и цӀока хьарам ю аьлла. Я, масала, шекон чохь ву-кх хьо, хьарам ю те, яц те аьлла. Хьан дог теш хиллалц, масала, и хьарам яц аьлла, хьуна иза хьарам хир ю. Аьлча хьуна и тӀе ваха мегар дац. Амма дори ву, масала, делахь суна хӀокху Ӏеламстаго далийна долу далил бух а суна кхачаме бу, суна иза тоьа аьлла, дог цхьа даго тӀелецахь цуьнан иза. ТӀаккха цунна иза мегар ду лело. Амма вуьшта цхьа нийса деана долу аят хуьлий, Ӏеламчу нехан, баккхийчу Ӏеламнехан хьалха дӀабахана болчу, церан къовсам боцуш, тӀаккха-м и хӀума-м дита дезар ду. Дала боху: «وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم». Дан ма дац ийман диллина болчу нахана, ийман диллина волу стаганна а, я зудчунна а, АллахӀа я цуьнан пайхамара а, Ӏалайхиссалату вассалам, сийлахь волчу ша, цхьа хӀума де аьлла омра динехь, лаахь дан, ца лаахь ца дан йиш йолуш дан ма дац, харжам бан ма бац цигахь, боху Дала. Лаахь а, ца лаахь а, и хӀума дан дезар ма ду цуьнан. И ийман диллина волу стага а, ийман диллина йолу зудчуьнга а, шена тӀедиллина долу хӀума дан дезар ма ду, Дала и де аьлла далахь, сийлахь волчо, я элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и де аьлла далахь, и хӀума цуьнан дан дезар ма ду, ша ийман диллина валахь. Аьлча гӀарчӀ аьлла тӀедиллина долу хӀума, иза лаахь дан, ца лаахь ца дан йиш йолуш ма вац. Вай кхул хьалха дийцина долу хьадисан тӀе а тевжина: «دع ما يريبك إلى ما لا يريبك». Хьо шеко йолуш долу хӀума Ӏаддита шеко йоцчунна тӀе. И бохург ду, масала, муьлхха цхьа хӀума далахь, и хӀума мегаш ду те, мегаш дац те аьлла. Цхьа нийса деана далил бух боцуша, и мегаш ду аьлла, хьан дог теш хиллалц и хӀума Ӏаддитийлахь, и хӀума ма дойлахь. Хьо шеко йолуш мел ву, и хӀума хьуна мегаш дац хьуна. Ша и хӀума мегаш хиллехь а, хьан цхьа даго къобалдан дезаш ду и хӀума, шен кепара. Иза Муслимс далийна хьадис дара. وعن واصب بن معبد, и тайпа кхин цхьа хьадис ду деана. قال, цо боху: أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم, ша элча волчу вахара, صلى الله عليه وسلم. فقال, цо элира: جئت تسأل عن البر والإثم. Хьо ша волчу веана хатта дикаллах а, къинах а лаьцна. Дикалла хӀун ду, я дика муха хила веза, я къа хӀун ду, я къа хӀун дича хуьлу аьлла, цуьнах хатта веана вуй хьо ша волчу аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. قلت نعم, цо ша элира боху, ву аьлла. قال, тӀаккха Элчано элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам: استفت قلبك. Хьайн даго хӀун боху хьажа. ХӀунда аьлча, масала, я истихарат ламаз дича, и хӀума дича дика ду те, я дац те бохуш, хьан шеко йолчу хенахь, истихарат ламаз динчул тӀаьхьа и хӀума цхьа хьуна доьзуьйту Дала, я и хӀума хьуна ца доьзуьйту Дала. И меттахь хаало хьуна, хӀан, хӀара хӀума дича дика дац. Даго тӀе къобал ца до хьан иза. И хала хуьлийла иза йохкар-эцар, зуда ялаяр, я цхьанхьа вахар-вар, цхьа хӀума дар. Цхьа даго къобал ца дой хьан истихара динчул тӀаьхьа. ТӀаккха хьайн даге ладогӀа, хьайн даго бохург де, къобал ца дахь ма де, къобал дой де. ХӀунда аьлча даганна хӀума хаьа хьуна бохург ду иза, Дала шена чукхуллуш. البر ما اطمأنت إليه النفس. Дика хилар и ду хьан син дезаш долу хӀума. Нагахь санна вуьшта бух бацахь цуьнан, и мегаш дац аьлла. И муха ло аьлча, масала, муьлхха цхьа хӀума ду Дала хьарам дина доцуш хӀума ду иза, хьан син деза и хӀума, тӀаккха де и хӀума. Бух бацахь цуьнан биъна. Масала, догӀу вахана Ӏар, меттиг хийцар, я догӀу зуда ялаяр, я муьлхха цхьа болх бар. Хьайн даго хӀун боху хьажа, хьайн сино хӀун боху хьажа. Нагахь санна хьуна цхьа дезаш, хьан даго къобал деш цхьа хӀума дуй иза? Цуьнга ладогӀа, и де. Хьайн даге ладогӀа, хьайн сино хӀун боху хьажа. Цо бохург къобал де, и хӀума де, нагахь санна баккъалла биъна бух бацахь, и хӀума хьарам ду аьлла. واطمأن إليه القلب, иштта дог реза долуш и хӀума далахь. Масала, цхьаволчо хӀума доккху дог резий доцуш. Ма де и хӀума. Нагахь санна бух бацахь, и хӀума дан деза аьлла. ЦӀацца хуьлу и хӀума дан дезаш бух болуш Къуръан чуьра я хьадисера, амма даго къобал ца деш, хӀан-хӀа, цигахь харжам бацахь. Цигахь ахь и хӀума дан дезар ду. Хьан дагана дезахь, ца дезахь, тӀебиллина, тӀедиллина ду. Масала, гӀазот даьлла, тӀом баьлла, бусалбачу нахана тӀелетта. Дезар дац те дукхахьолахь дагана цига а вахана, хьуна тӀом бан? ХӀунда аьлча лазор ву, кхелхар ву, дукха хӀумаш хир ду цигахь. Цигахь дукхахьолахь хьан бӀенна юкъахь, аьлча-м кӀезиг хир ду иза, эзарна юкъахь цхьаъ-шиъ бен вер вац, баккъалла даггах дезаш, валлаху аӀлам. Делахь а, юьхьанца. Вуьштам Делан къинхетамаца къахьоьгуш болу нах даиман хуьлу эзаршкахь, бӀеннашкахь а. Делахь а, дагана дезий, ца дезий цигахь хьежа йиш яц хьан. Сан даго къобал ца до, сан сино къобал ца до, цундела ца воьду со, хьадис ду. Хьадис ду, даго хӀун боху хьажа, сино хӀун боху хьажа аьлла, нагахь санна бух бацахь, хӀара хӀума де аьлла. Амма и меттахь, масала, керстаг чу веанехь, керстаг бусалбачу нахана тӀелеттехь, цигахь цхьа а шеко йоцуша, хьо ваха везаш ву циге гӀо дан. Керстаг вухатоха, цунна дуьхьал вала. Кхелхина, висна, хӀуъ дина. Цигахь хьан даге ладогӀур дац, хьан сине ладогӀур дац. Са хьо чу сецош хир ду хьуна, дага дог кхералуш хир ду хьуна, хӀунда аьлча шайтӀано хьуна тӀехь болх беш хир бу. Цуьнга ла ма догӀа, хьуна хууш ма ду. كتب عليكم القتال وهو كره لكم. Дала шуна тӀе ма диллина латар, амма шуна ца деза иза. Дала тӀедиллина: أذن للذين يقاتلون في سبيل الله. Дала тӀедиллина ду иза. جاهدوا في سبيل الله. Дала тӀедиллина ду иза шен некъа тӀехь къахьегар. Аяташ цигахь дуккха ду: إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم. АллахӀ Дала баккъалла ийцира синош ийман диллина болчу нахегара, بأن لهم الجنة, царна ялсамани хир ю аьлла. Доцца аьлча, аяташ инзаре дукха ду, гӀазотах, джихӀадах лаьцна, инзаре дукха, шен некъа тӀехь къахьегар. Цундела бусалба стагана цхьа меттиг баьллехь, башхо яц, башхо яц. Цо Делан некъа тӀехь къахьега дезар ду. Дагана дезахь, ца дезахь. Эцу кепара Ӏилма Ӏамо дезар ду цо. Дагана дезахь, ца дезахь. ДегӀана гӀо лаьа, тӀегал даьлла дижина Ӏа лаьа. Ӏилма Ӏамо дезаш ду. Дийнахь, буса, еша а йоьшуш. ХӀинца Ӏа ойла йо, я Къуръан дагахь Ӏамо дан дезар. Мел къахьега деза цо. И, цо инзаре къахьега деза, хьан дийша дагахь Ӏамадар. Уьш-м юха-юха, юха-юха доьшуш, юха диц ца далийта, юха доьшуш, цуьнах Ӏар, вахар, болх бина Ӏан везаш ма ву и таг. Цхьаволчо хала хьалоцу. Эцу кепара сагӀа далар. Ца лаьа де дагана гӀаррана дӀахеца. Даьхни хала даьккхина долу. Цул совнаха шайтӀо олу: «ХӀей, хьо къехир ву хьуна, ма ло оццул», – бохуш, болх беш иза ду хьуна тӀехь. Ца лаьа де хьан дегӀана, хьан синна ахь Делан некъа тӀехь сагӀа дӀадала. Къечарна, мискачарна, тӀаккха гӀазотан, джихадан, Ӏилма Ӏамочарна ахь дӀадала ца лаьа де. Хьан дегӀана ца лаьа, хьан синна ца лаьа, я хьан дагана ца лаьа. ХӀунда аьлча шайтӀа ду хьуна тӀехь болх беш. Амма «وأنفقوا في سبيل الله» боху Дала. Шен некъа тӀехь сагӀа лойла аша, нафакъа лойла аша боху Дала. Цо хӀун гойту? Лаахь ца лаахь, ахь дӀадала дезаш ду. Делан некъа тӀехь дӀадала дезаш ду ахь хьайн рицкъ. «وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة». АллахӀан некъахь сагӀа лойла аша, нафакъа лойла аша, шайн рицкъ дойийла аша. «بأموالهم وأنفسهم» олий ма догӀийца, шайн даьхнашций, шайн догӀмашций олий. Дуьххьара Дала даьхнашца хьалха даккхар дуьйцу. Аьлча, хӀунда аьлча даьхни ца хилча, рицкъ ца хилча, цхьа а тӀом ца бало, цхьа а къа ца хьегало. ТӀамехь волчу стаганна, Ӏилма Ӏамош волчу стаганна, маьждиг деш волчу стаганна хӀун еза? Ахча деза-кх. Даьхни деза, рицкъ деза. Рицкъ ца хилча, цуьнга хӀумма далур, йотталур яц, Ӏамалур дац, цхьа хӀума далур дац. Цундела Дала дуьххьара рицкъ хьалха доккху. Аьлчи, синна ца лаьа цо рицкъ дала, я дагна ца лаьа цо рицкъ дала. Цигахь цо цуьнга ладугӀур дац. Амма цхьа шен бух боцуш долу хӀума дуй, хӀара де аьлла, я ма де аьлла, я цхьа шеко йолуш долу хӀума дуй, шеко йолуш далахь а, и хӀума ма де. Амма иза важа доцуш, вуьшта хьан дагана дезаш ду и хӀума, хьарам ду аьлла бух бац, я хьан дагана ца дезаш ду и хӀума, де аьлла бух бац. И меттахь хьайн даго я хьайн сино бохург дойлахь, боху хьадисо. «والإثم ما حاك في النفس وتردد في الصدر وإن أفتاك الناس وأفتوك». Амма къа хӀун ду хаьий хьуна, боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам? Къа дер ду, хьоьга, масала, цхьана Ӏеламстага и мегар ду аьллехь а, нагахь санна хьан даго къомбал деш дац. Ахь и дар къа ду хьуна боху, я наха. И муха хуьлу, и масала, цхьа хӀума ду. ХӀокху Ӏеламстага и дан мегар ду боху, вукхо иза мегар дац боху. Къа ду боху вукхо. Цигахь хьан даг чохь шеко ю, мегаш ду те, дац те аьлла. И хӀума ахь дар хьуна къа ду боху цо. ХӀунда? Хьан дог хӀинца а дуьзина дац. Шиммо и хӀума де аьллехьара, мегаш ду аьллехь, тӀаккха-м дан мегар дара ахь. Амма цхьамма мега боху, вукхо ца мега боху. И ца мега бохуш верг бакъ хила йиш йолуш ву. Хьан даг чохь шеко ю. И хӀума тӀаккха ма дойла ахь. ХӀунда аьлча хьан дог дуьзина дацахь, ахь и дара хьуна къа хир ду. Цундела ша кхеле воьдуш волу стаг, масала, цхьаьнца дар дацар хилла цуьнан, амма ша дог теш ваций, ша бакъ ву аьлла. ТӀаккха кхеле ма гӀойла, кхеле иштта воьдуш ца хуьлу. Кхеле воьдуш волу стаг ваха везаш ву, шен дог теш а долуш ша бакъ ву аьлла. Амма тӀадам беза цунна, къедо тӀебилла. Къедо ша бакъ ву аьлла ала тӀадам беза цунна, вуьшта ша дог теш ву иза. Амма дог теш ваций иза ша бакъ ву аьлла. Бакъ валахь ву эр ду цо, вацахь вац эр ду-кх цо аьлла. Цхьа шеко йолуш воьдуш ву, шеко йолуш иштта кхеле ма гӀо. Хьо хьайн дог теш дацахь, хьо бакъ ву аьлла, ваккха веза и стаг къинтӀера а ваккха, яла езахь цунна хӀума дӀа а ло. Масала, аьшшим цхьа хӀума къовсинехь. Амма вуьшта шеко юй хьан, шеко йолуш ца воьду, дог теш хила везаш ву хьо, хьо бакъ ву аьлла. Иштта масала Дала а боху: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Шу барт хуьлийла, шу вовшах а кхетийла дика хӀума дан. Муьлха дика хӀума башхо яц иза. Хуьлийла иза Къуръан чохь хьахийна, я ца хьахийна, хуьлийла иза суннате хьахийна, я ца хьахийна. Муьлха дика хӀума, нахана маслаӀате долу. НеӀ буьллуш, тӀай деш, я цхьаьна гӀо деш, муьлхха цхьана дика хӀуманна тӀехь барт хуьлийла шу, вовшах а кхетийла шу, гӀагӀой доггахь гӀо дойла аш, цхьаъ йоттийла аш, цхьаъ нисйойла аш. Амма вон хӀума и ма дойла аш, вон хӀуманна тӀехь барт ма хуьлийла шу. Оцу кепара, масала, вовшах а кхетта, гӀарр аьлла гӀийбат до, цигахь барт ма хуьлийла шу. Цхьамма сацадайта, сацадойла иза. Я иштта кхидӀа, доцца аьлча, дика хӀуманна тӀехь барт хуьлийла шу, вон хӀуманна тӀехь барт ма хуьлийла шу. والله أعلم. أخرجه مسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.